На площадку приглашаются команды КГАУ-1 и ИжФМК. Прослушайте составы играющих команд. Команда УдГАУ-1. Футболки зелёные, гетры зелёные. Номер 1 Белов Даниил, вратарь команды. Номер 14 Гуляев Кирилл, вратарь команды. Номер 2 Хакимов Ильшат, капитан команды. Номер 3 Поздеев Артём. Номер 4 Равилов Владислав. Номер 5 Сметов Дмитрий. Номер 7 Шапошников Дмитрий. Номер 10 Широбоков Максим. Номер 15 Берестов Григорий. Номер 17 Берков Илья. Номер 20 Ощепков Даниил. Номер 25 Овсянников Илья. Тренер команды Роман Жуйков. Команда ИжФМК. Футболки красные, гетры белые. Номер 1 Завьялов Константин, вратарь команды. Номер 29 Бакланов Данил. Номер 11 Бабин Дмитрий. Номер 8 Голубев Руслан. Номер 19 Вшивцев Андрей. Номер 17 Симонов Иван. Номер 7 Маушев Иван, капитан команды. Номер 18 Рудаков Всеволод. Номер 71 Обухов Владимир. Номер 9 Усов Данил. Тренер команды Шигаев Максим. Матч судят: судья Кунц Александр, город Ижевск. Второй Второй судья Новокшонов Иван, город Ижевск. Хронометрист Андреев Альберт, город Ижевск. ИжФМК, первый фол. ИжСТК, второй фол. ИжСТК, третий фол. Мяч забил Широбоков Максим, номер 10, команда «Гауки». Тайм-аут, команда Иж-СМК. Мяч забил Рахимов Ильшат, номер 2, команда «Уга-Уки». ГАУКи, первый фол. Последняя минута первого тайма. ИжСМК, четвёртый фол. ИжСМК, пятый фол. Ижкарысь первый фол. Ижкарысь второй фол. Пенальти, первый фол. ИжСМК, третий фол. Мяч забил Усов Даниил, номер 9, команда ИжСМК. Предупреждение получил Усов Даниил, номер 9, команда ИжСМК. Мяч забил Берестов Григорий, номер 15. ИжСМК, четвёртый фол. Предупреждение получил Баушев Иван, номер 7. УдГРОКИ, третий фол. Тайм-аут. ИжСМК. Мяч забил Симонов Иван, номер 17. Последняя